Чӑваш наци музейӗ вӑхӑтлӑха мода ҫуртне ҫаврӑнчӗ. Тӗнчипе паллӑ алӑ эстрада ҫӑлтӑрӗн сцена ҫине тухмалли илемлӗ тумтирне Чӑваш Ене мода историкӗ Александр Васильев илсе килнӗ. Мода кӗвви курава кӗпе-тумтирӗн регионсен шайӗнчи фестивальне тӗпе хурса хатӗрленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн курав паллӑ парне пулнине палӑртрӗ. Мускавран килсе ҫитнӗ Александр Васильев тата пирӗн ентеш Игорь Дадиани илемлӗх тӗнчин ҫӑлтӑрӗсем кӑна мар, хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ туссем те. Пирӗн республикӑра мода историкӗ пӗрре мар пулнӑ. Хальхинче те вӑл Чӑваш Ен ҫыннисене тӗлӗнтерме пултарчӗ. Валентина Толкунова, Лайма Вайкуле, Алла Пугачева, Анни Лорак, Людмила Гурченко тата ытти паллӑ эстрада ҫӑлтӑрӗсен тумӗсене пуҫтарса коллекцие хатӗрлеме пултарнӑ. Ҫапла халӗ сенкер экрансемпе сӑн ӳкерчӗксем ҫинче ҫеҫ мар, юратнӑ юрӑҫӑсен кӗписемпе хамӑр патрах паллашма пулать. Здесь вся история страны в образах моды и в Кунта мода тӗнчин пӗтӗм пурнӑҫӗ. Пин-пин ҫынна тыткӑнлама пултарнӑ хӑйне евӗр хӗрарӑмсен тумӗсене пуҫтарма май килчӗ ҫакӑнта. Коллекци авторӗ палӑртнӑ тӑрӑх, капӑр ҫи-пуҫсен кашни ҫӗвви, кашни шӑрҫи хӑйне май историпе ҫыхӑннӑ. Хӑшӗ-пӗрне юрӑҫӑсем хӑйсем шухӑшласа кӑларнӑ. Ку илемлӗ те шалпӑр вӑрӑм кӗпене тӗслӗхрен эстрадӑри чи ҫутӑ ҫӑлтӑрсенчен пӗрин Алла Пугачева валли 1983 ҫулта тухнӑ «Сезон чудес» музыка фильмӗ валли ятарласа ҫӗленӗ. Вячеслав Зайцев кашни йӑлтӑрчӑкне уйрӑммӑн ҫыпӑҫтарнӑ. Александр Васильев коллекцийӗнче сцена ҫине тухнӑ ҫи-пуҫ кӑна мар, капӑрлӑхсем те пуҫтарнӑ маэстро. Ку кӗпесене совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче, хальхи вӑхӑтра пирӗн эстрада ҫинче юрлакан хӗрарӑмсем тӑхӑннӑ. 60-мӗш ҫултан пуҫласа хальхи вӑхӑтрисем те республика 100 ҫул тултарнӑ ячӗпе ирттернипе пурне те сире пирӗн пата наци музейне килме чӗнетпӗр. Ӳнер музейӗнче вара вырӑнти ал ӗҫ ӑстисемпе модельерсем хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑк дизайнерсен конкурсӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарнӑ Татьяна Филатова уява этника тумӗсемпе илемлетрӗ. Ку ҫеҫ те мар, халӑхӑн кӗпе-тумтирӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене музее пуҫтарӑннисем мода тӗнчин историкӗпе сӳтсе явма пултарчӗҫ. Пӗр шухӑшлӑ пулса ку юхӑма малалла та аталантармаллине палӑртрӗҫ вӗсем.